Dubai, Philippines! Hello, Dubai! Lisod ka ayaw magpaka-artista Bless and Emil. Pero, magpakabaga mi sa among mga fest. Pinaagi ni ini, inyong mabati ang among mga suporta o kalipay sa inyong pinaka-special nga adlaw. Up to Bless, watching you grow has been one of the greatest joy in my life. No lang no witness kay ko sa imo sukad sa baby pa ka. Seeing you happy is more even special with Emil. Feels like yesterday and now you are starting or building your own beautiful family. For that, we are so proud of a woman you have become. Ang kaminyoon is a long journey, and we are here for you in every step of the way. Chat lang. May your love continue to grow stronger with each passing year, and may your home filled with warmth and happiness. To Bless and Emil, let God be the center of your family. Yes. Kay ubanan kita sa grasya sa Ginoo kung salig ta og duol ta niya og atong patig babaw atong gugma o kalipay para sa bagong married couple. Yeah. Congratulations and Best wishes from Old Town family. Hi Tito Tita, congratulations. Wishing you a lifetime of love and happiness. Wish you. Congratulations Tito. Good morning, Bless. How are you? Here in Philippines. Fine. All people there. Fine. How are you? Your coming husband. I wish that the God bless with you and all our family. Hi, Bless! Congratulations, Emil and Bless. Bless, happy ko kayo, Bless, nga kabalita nga mag-minute na dahil ka uban ni Emil. O, mapasalamaton mi kaayo nga napahibalo me. O ang hinaot ko nga magmalipayon o magmalambuon mo sa inyong panagdagong chapter nga inyo karong gisudlan. O salamat sa mga salamat sa mga kaayuhan nga abot sa inyo. O bisan unsa pay mga kalisod nga inyong maagian, maghinigog maay mo, magtambayayong o magpasayloay kung di siya nakasala ninyo o magpasalamat ka nung sa Ginoo sa maabot ka ninyo. Congratulations again and Merry Christmas and Happy New Year to all. Hello lovers! Since from the beginning I've witnessed it all, I hope from your new journey together be filled with love and laughter. I may not be an expert, Kuya, as what they say, a secret of a marriage life. A happy wife is a happy life. Congratulations both of you. Best wishes. I love you all. See you soon. Hi ate, hi kuya. Congratulations. Best wishes sa inyo. Amping mo ka nun na ready na kumakawid sa bata. Love you. Hi Mami Bless. Hi Tita Emil. Congratulations. I love you. Hi, Loy, Emil.
Oh, Blessy. Congrats sa inyong duha. What's naot nga magmalipayon mo o magsinabtanoy kanunay. Sabot-sabot lang aron maglahutay. Congrats sa inyo and best wishes. Happy lang. Love you all. Bye. Miss you. Sa tanan, congratulations, Bless of email sa inyong kaminyoon. Kaya nakadesisyon naman mo, hinaot ko nga, magmalipayon mo sa inyong kaminyoon. Sa kang Bless, bisan og milyon na nagyapon ko, suporta. Kung butabang nimo karon sa inyo ni email og inyong anak po. Iampo ko nga agan kamo sa daghang grasya sa inyong pamilya. Akong ikatambag lang nga kanunay mo magsinabtaday gibutangan Ginoo tunga sa inyong kaminyoon. Congratulations, Mami. Okay, congratulations. Minyo na higit ka, te. Ako yung isulti sa imo. Isintro, kid ang Lord sa imong heart, ha? Kay lisod kayo, ulit na Ginoo sa tong heart. Daghang pikil. Isintro, kid ang Ginoo, kaya ang kalinaw manaakan nimo. Congratulations, ate. God bless.